Membru PNTL hamutuk na'in 158 hetan reforma hafoin tinan barak nia laran hodi kontribui ba nasaun doben Timor-Leste. Serimónia despedida ba membru PNTL reformandu na'in 158 ne'e realiza iha Akadémika PNTL Comoro, Dili, sesta-feira, loron 16 fulan Juñu tinan 2023. Primeiru Sarjentu ne'ebé hetan reforma, José Pinto hateten, situasaun di'ak no la di'ak, koko hotu no tempu ona tenke reforma, tuir lei ne'ebé vigora, maibé hanesan sidadaun, nia prontu iha kualkér situasaun apoia instituisaun PNTL bainhira presiza. Situasaun ne'ebé mak di'ak, situasaun ne'ebé mak la di'ak nia laran, i tempu to'o ona ba ami mós bele reforma. Ha'u nu'udar sidadaun Timor ida, nu'udar membru Polísia Timor-Leste, ha'u kualkér tempu, sein rezerva. Tanba ha'u dehan nasaun presiza ha'u, ha'u sei prontu fó ha'u-nia apoiu tomak ba instituisaun PNTL. Ikusliu nia hato'o mensajen ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ne'ebé hamahan an iha instituisaun refere, tenke servisu ho dixiplina, unidade, no kumpre orden, ida-ne'e mak importante. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.